toon oma viis punkti või sellist võrdlust, kui te satute Marokosse ja külastate Casablancat või Marrakechi, miks mitte natukene ka pealinna Rabatit. Number üks, kliima. Peab arvestama, et Marrakech on sisemaal ja seal on tunduvalt palavam. 5-6-7 graadi kindlasti soe ja noh, võibolla ka kuivem, sest Casablanca asub siin Atlandi ookeani ääres, siin on seda jahedust rohkem ja muidugi peab arvestama, et päike kõrvetab, et kasutage kas kreemi või nokamütsi, kui te olete sellise skinhead nagu mina, mida väga palju öeldakse sulle täiesti süüdimatult, muidugi sõbralikult, siis ma põletasin oma pea lae täitsa ära, et ma mõni päev pea täitsa valutas. Noh, hiljem ma taipasin nokamütsi pähe panna, et kui tulete Casablancasse, on siin rohkem õhku, natuke jahedam, Marrakechis tunduvalt soem. Punkt 2, kauplemine. Marrakechis on see suhtumine nagu elavam, võibolla ütleme nii, et agressiivsem. Rohkem tuleksi ligi, rohkem tuleksi pakkuma, kui sa kõnid kuskil näiteks Medinas ehk turu peal, siis pakutakse seda kaupa sulle 100 korda rohkem. Kui te kõnite siin Casablancas seal turu peal, siis pigem sa võid vaadata oma riideid. Noh, loomulikult tuleksi pakkuma, aga vahest mõni isegi ei tee välja sellest. Number 3, liiklus. Jällegi, Marrakechis on see agressiivsem, üle tee, kui minna, siis nii naljad sind ei lasta. Siin Casablancas, no ütleme nii, et ülekäigu rajal, kui sa seisad, siis võibolla lastakse rohkem. Ütleme, see vahe ei ole nii suur, aga Casablancas on see liiklus natuke rahulikum. Ülekäigu rajast üle minna on natukene ohutum. Siin minu arust on ka valgusfoore rohkem, millega on reguleeritud. Aga kui põleb roheline või punane tuli, siis see ei ole ei Marrakechis ega Casablancas mingi näitaja. Number 4. Noh, hinnaklass on enam-vähem sama, ole sa Marrakechis või Medinas. Ilmselt on ka väga kallid restorane nii mõlemas kohas, aga sellukene turuhinnad, tavatoidu, söögi, tänavahinnad. Enam-vähem sama suhe ja kui võtta veel Rabatit ka, siis ka täpselt sama suhe. Number 5. Ööelu. Esimene öö, kui me, või teine öö, mis me läksime sinna Marrakechi, sinna keskturule, meil oli hotell täpselt seal, siis Viktoria küsis, et mis kell see turg kinni pannakse, siis mina see mees, nagu, kes see administraator on seisnud ise aru, mida? Et, mis sa küsisid nüüd, et millal see kinni pannakse, siis ta vastas, et ei, aga siin kunagi ei suletagi turge, mina ostan millal tahad, et võibolla tõesti mingi öösel kuskil 3-4 aega vaibub ära, aga näiteks Marrakechis on hästi elav, sellukene, no Marrakech on lärmakam kindlasti kordades. Seal käib sellukene pidu ja raju andmine kogu aeg. Nagu Casablanca on sellukene rahulikum. Marrakech võibolla on sellukene natukene võibolla rohkem, kuidas öelda, Afrikas likum. Seal on see majade värv, on punast värvi sellukene liivasem. Siin on Casablancas on sellukene valged majad, sellukene suuremad hooned, on sellukene avaram, ta on sellukene, ütleks nii, et rohkem euroopalik, et Casablanca on siis nii-öelda, mis lind oli? Finantslinn. Finantspealinn, kus on kõik juba hoopis arenenum. Aga kui küsida, kumba minna, siis on see üli raske võrdlus. Ütleme nii, et mulle isiklikult sümpatiseerib võibolla see Marrakechi hullus ja kõik see palju rohkem, et see on kogemus, millest sa ei saa ilma jääda. Casablanca on sellukene mõnus, lahe, chill koht. Nii et kui tulete, siis kindlasti olge, võtke 2-3 päeva mõlemas kohas kindlasti.